SBI Life Diphu Branch ahin pen Food Festival kepaman pon. Jakhong niphai 20 arni SBI Life Diphu Branch ahin pen chepatirpi ponsi amethang asai hem along Food Festival paman pon. Laso along SBI Life along keklem bom bang 60 sose prekjam ahavar pen vangsi nangchetongdun. Bangso ajaimek kebi pon lake jasemet SBI Life along keklem bom atum aphan anparta so-arlo atum aphan aning kerung pon lapen SBI Life along keklem pen kopusonsi methang akengkam kacharjap unji anparta angsong angdeng kachingthur dunji ma aputhak arsikjik pen chethan chimum pon pusi patirpi atum pen than pachini pon. Lasonsi methang methang han ketun kedang kechome anparta kelan kepalang methek kachepate setame pado ponthu. Sonsi ongdung atum chepate dunsi aluhi aman pen kachetongdun Serlin Ingtipi, Choi Abran Hemphu lapen Isita Terangpi rat sai klembangpi atum pensi ingkrung ingsai ponlo. Bangso along kachepahai dun atum lake kechengsi angdeng Basapi Phangchopi, adunthu Susma Gogoi, kethom Namita Bhat, phli Kamala Limbu lapen pho angdeng Jasmina Begum atum pensi chepahai pon. Diphu pen Sarjinong Kro nangkepale abirta, Malong News. SBI Life along Development Manager, Investment and Development Manager klembangphu lo. Pini nelitum dak kachetong ik abang ke nelitum la Food Fest a-program nelitum talon pon iklo, nelitum employee do-an ave-an lapen nelitum along nangkejoin dun life insurance advisor atum do-an ave-an nelitum Food Fest isi talon pon iklo. Lapen nelitum along pini nangkejoin dun ik lapen nangkeklem dun abangphu nelitum along housewife atum ta do lapen komane abang non job kelongle lapu part time hisap ason nangkejoin dun setame dak nelitum along do iklo. Lapen nelitum abang ke pini dak kachetong abang ke isi agenda abang nelitum la do iklo he. Mane la non ilitum along abang Karbi Anglong arat do-an ave-an abang mane maximum atum along abang housewife, unemployed abang ilitum along bat bomlo. Lasi nelitum abang non SBI Life along abang lason yar si pini lo je mane nelitum mane alanglitum aphan mane pini ason source of income nelitum pi-un pulote laso aphan abang si nelitum abang main agenda abang pini dak abang ke nelitum SBI Life Diphu Branch along chetong abang laso bostu si nelitum abang focus pon ik lo. Lasi komane abang non bortoman mane part time job ba pini ason nelitum along SBI Life along nangjoin dunji ba extra income source ason kiri abang do pulote dak nelitum along vang iknoi, nelitum along mesen avarsai nanglitum along pon ikji. Lapen nanglitum la media person atum ta pini dak nangkachetong dun pon nelitum choro pajir pon iklo, la kardom. Pini labangso Food Fest along judge bak mate guest bak atum si nangchetong dun. Nelitum along pini dak nangkachetong dun la Karbi Anglong angkang along mane pini isi Karbi traditional dress isi brand kemenei la Choi pu Serlin Baideo pini nelitum along nangchetong dun iklo. Lapen nelitum along inut kemenei women empowerment aphan entitle kuri social activist nelitum along Isita Baideo ta nelitum along chetong dun iklo laso Food Fest aphan nelitum judge aphan pini kevang aphan. Lapen laso along aphan nangli mujer la women empowerment ko. Lasi lapen laso women empowerment mane kirungji aphan kopilo sai ang dingik lapen sai amo pihan aphan. Oh, lalo. Mane actually ke non abang ilitum abang lang iklo pulote maximum mane housewife atum ason abang mane lapu pini dopo.